dang pula gajang dong nami tu hamuna mulhami bere dang tamat tami sedi daong ale mulhu bere kami do gokon do jojo muna tu hami huber kami bereku mulade me Tuhan ada kuboto na nga master hamu habe dua na master ate dang ngapala huboto jadi ngapala waktu si hami bereku dah mulade me Tuhan sudinai marhite tangyang do sudinai nuaing pe mulusian hami hula-hula na poso selamat berbahagia madi hamuna dua berenami ya selamat berbahagia molo diakka hata si paingok do sudena nunga godang di sebelum pranikah nunga dong tu hamuna mulusian hami ucapan hamu mai kalian sudah punya pendidikan tertinggi sian hami berita gabi berita mora berita sang amma bigun nami tu hamuna bereku parhitiat doi dia mata dia bata tuan nami sarupa do pangiduan tak saruna sarupa nang pangiduan ni amang burukun atau rasmu tangyang nami sisara rohamuna sisara pikiran gajang matong berita gabe gajang berita mora begeun nami sian hamuna da bereku dah songni masian hami hula-hula poso dora nami marhitig rohana bijak sia Tuhani totok kau mangulu di bagasan hahomion ni sia Tuhani lima tutu alerung sodik sona tena batak so di ho bereku lestari lului ma sian bereku sinagon hahurangan na songoni ho ibe bere sinaga lului ma hahurangan ni berekon ale molonga di dapot tamuna hahurangan ni silestarion sotung iba boho tu ibo tok kuburu simbolon songoni ho bere lestari molong ibo to ke kurangan ni sinagon sotung iba boho tu ibo to nae bursirait kon nami tutu songoni ba di leku papa nama tua las rohanami jala sisa datang yang maita salut marhide pinita ni ulauta saya tibu madabot akan ulin adengkan marhide kena kota atong dokon nami masongon hata inna tua nama dok ador hatuka ma tanggo padogu-dogu horbo ador hatiti tanggo padogu-dogu lopu tangyang nami sian raja na baho ima hula-hula na partidoro pengen saruma tua maholek kuro ibotoku pahiring-iring pahopu sahatu marnini sahatu namar nono. Selamat berbahagia keluarga yang berbahagia selalu. Pengeduan nami diberi nami bawa boru si bos lasni roha mau si bos sangap di keluarga sinagate. Song ini diberi nami sinaga song ni matong si bos lasni roha si bos sangap di keluarga ni Pak Pahan. Tuhata mana mengaramoti di padalan ni pasar umpung mana. Sosok ni ma dia boru nami. Pak pasaluhut na terkhusus Pak Purnami tuhata ma di lamang ramoti nunga maselu dengan ulat tu serion di pas-pas tuhata jadi asa songon itu tu madon nami songon hasak ni ulus si pasaton nami asa sidik masih kopa golong-golong parauna tung songon apa dan ulus na boh tak pasat kami sen hami hula-hula mana sini tong na bertiadohon tuhata debatama namang goi pas-pas mulia hati ma nunga benyakin paupu di jalho pasu-pasu pardongan sarepeon siat tuhatta ite na posona ido si ingatammu paoppu di tonga-tonga ni parngulommo hatani Tuhani pos marohan paoppuku molulung doi andalanmu tu dia memang lakka pasuson ni Tuhan ma jadi di sonro hami noaeng oppungmu tulang bapakmu panggabian simarakir mabuan ulos nagajang on homang ulos ibadam mulo popo yang guna mangon ulos itu todim tuata nomor 2 di bata saat mau pasat tami ulos on saat mau pas-pasun itu hantu pahopoku na 2 mau lutung pesongoni hata sen hami bon pulang panggabian semarakir tuata mana masuk ita salutna mau lihat ma di tuata jadi sama tutu hami tulang mangiut muna marga manurung dihamu amang boru nami rodo hami tutu manggo higok kodo jojomu ima diulota sadarion tung tarilu taruli do hami las di roha di hamu amang boru nami nasada hamu mangulaon ulota sadarion jadi
ditangyang nami petong tutu tujulan narion di among baru nami sanggia masih sadar rohamu dia akan alamang ulaun ni ulau muna papa raja sonang jadi songoni mah tutu di among baru nami isor rodo hami tulang mangiutmu marga manurung tung taruli hami las ni roha di among baru ima tutu di ulau tesadario di pau punami naung ngojak majalo pasu-pasu parsaripeon ni rumah tangga naik baru sia jolon itu ata marhite na posona jadi yang naik piatong tuamu ang baru tujulan narion siang gia mamu si gajang umur sehat-sehat tamu tu akan nalau mangudurhon nyon aka pau punamion siang gia matutuhamu jupa na jalahamu totong mahamu dihaliangi torok pinopar matutu tangyang nai petong dohon nai masongon hatan tua asa balitang men asa dulu si marna tulu ma di dopa di dolok si penaparan si leleng mang borok kumangulu jala totong ma toro peparan matutu jadi nang songon ipe di hamu pau punami na dua di suatu tu rodo hami sian opung muna marga manurung nala turu nama las rohanami di naung denggan hamu ujak majalo pasu-pasu par donga sarepeon jala denggan ulau tasadarion di paporhat aka na tua rajani namar holong ni roha di hamu anggia tutu rumah tangga munot tujulan narion dengga kamu dapa opu jala siapkan petong opung muna marga manurung totong do martangyang nagugu tu amat na martua de bata siang gia ma kamu gabe keluarga Siti Ruon keluarga silas ni roha di tonga-tonga ni marga papahan matutu langsung ni marga sinaga Tang narumuris tua puna sinomorok di dolok ni Purbatua tujulan nyarion mamasuk rumah Tuhan di bata anak periris boru petung torok dong amuma sahatu sahur madua bupatulu amu papunami isok kami rodo kami pasaton ulos to sitoro rabu asa sahat masulu saat tupanggawean dung di pasahat kami uloson namang ulosi dagingmu ya tuhat tado namang ulosi todemu saat mamu tupanggawean saat matupang haraton totong mahamu paupunami di ramot boleh ate mak si kopi auma hahabar hudul lami sirait gawe jala oras jadi di sono aing sia kita pungo sirait do hula-hulam na wahata honon ade irteni punguatta do sia kita do jala tuhita ido namasa bolo di adir teta molo tuha muna dua leku do ibotokku kahula-hulam na sirait to ma nama masu-masu ate si bajang umur ma lai kudo ibotokku tabba ma pinoparmu tujuh launo sehat mana boru itu kudo laiku songoni ma hata siak kami pungo sirai tuhamuna dia muna dua dok bagi ham sebenarnya bolo sinagau ponani hari kudo alai bo abenon adong museron no sirai bonatulang ikut jalodoi idok na tua ruduk ni mena do anggo gabena matutu idok na masa di hotan te tangyang nami tangyang disirait keluarga yang berbahagialah ke depannya idok na tua pitu do bilangan ni hari 12 do bilangan di bulan di dia pihak maringanan di dia pihak besari tong ma didongani Tuhan matutu hidup na tua sahat sahani solu tinogu tu potean tohomai di rodang di bulan di pasahat tamin non ulos si gajang rabu siap punguan ni sirait sahat mamu leling mangulu jala horas tong ma didongani Tuhan songoni ma ada siap kami punguan ni sirait saat ma tubuh di soncong dohami hula-hula umar ke sirai ala gok kodo si mau jojo si elusan
Inarogo komu tuhami hula-hulamu ima berekku silestari majalo buas persarepeon siya joroni tuatay maritin na pasonay las ituturo hanami roro hami sa po na pasugit sa ating anamunaon paihu-tihu dolong marhira-hira hubun maulati madamat tadi bata ipasdo hami sa tupugun alamang muna Matutu. siyang kaya mamarhiti siya nun dihamulay ko na ibotokku las dorohakku dihamu arong doha tayo na batu na madok asador haluk ka matu-tu ilobu ador hatiti tutun horbo bengkin saur matu malek ko ibotokku peri paupu saha matu na barnini saha tu na barnono itu sono pediarono nami le itu las maruham bajak ko diarono nami anon arong do pasaton nami silas ni roha son ulus perhitian mangiro tangiang tamat tadi bata ima to bere nami Matutu. Jenak soni berekku silestari do berekku sinagati mungkin waktu mardonga kau ngaitan da tulangkan di Bengkulu mudah-mudahan mah tulang jodoh memulai dari tuan apa dari tikion alas roha jadi nak kining gurang do hata aka ta puda aka tanading kan di pasahat aka orang di hula-hula siang kijang satu turu bolo tulang bagi puli nama kolat tangiang nama asasah dauli sana dengan inaba congcong rumah tangga na baru hamu berekku asaboy pengiduan nami siat tulang rumah tangga na dengan mamu jala rumah tangga si tiru tujulan dari on baru hormat masuk ini tua-tua muse pinati hudur tapi-tapian tu dia mengalakka berekku darua husima rapota persaudia Matutu. asasah beto solu lapas atau naima ulus tuhamu ulus nagajang asa gajang mana berita gawe gajang berita horas asalas madaging mulas todimu anggo perhiti do mangiru tuamat tadi bata anggo nama ulusi todimu tuat tadi bataro Matutu. siang kiap ma perhiti sian uluson dapat manauli tu dia menemalaka tu si marapotan akka silas roa Matutu. asa sa masul satu butian nuang pasaton naima ulus tuhamu saha mamu tu panggabian saha tu parhorasan Matutu. ya tersongoni mah siak kami Gimana tulang? Jadi murah. Mono boru ko silestari opos maroham tulang. Abi. Sirai. Bolope sampai kulin mana ada udang boy pada foto kamu. Alin udah tua-tua hutas ini kalak paduan dan recall. Bolo subui ro tu jabuli tulang. Minimal mah video call. Jadi aka urus lalu pas atau kamu tuh hame. Pos marohamuna tulang. Martang yang matutu hame tu amat tade bata. Molo pedak sudah pulung porso bola pale palia. Molo peso baon dak pola susah dia. Ale tu hatta de batama na manggonggomna ade. Jadi di hamuna tulang nami raja nami bolo tung pedang boy rohami manda foto kamu marsada-sada las di pogunim pentasoma dalam nami manda foto kamu. Osirai dana balon, osirai dana sabon, pangkalam pangardam doho. Osirai dana balon, osirai sia sabon, pangkalam pangardam doho. Osirai dana kasira, makasirai merang-merangi. Masai torono tahe nasira Ilutafar serari Aya si bisa tahe asal nasira Ima huta tuan nai Duga toro parpangkat nasira Maha kapebu sahai Osirai dana bolon Osirai sila saban Panggala pangadang doho Osirai dana bolon Ifasirai sia saban Panggalang pangardang doho
sirai dana bolon usa sirai sila sabon panggalang pangardang doho o sirai dana bolon ima sirai sila sabon panggalang pangardang doho Isemai dahero antasira magasirai parerangi Masa joro betahe nasira di hutapa serahat Sia bisa rotahe asal nasira Ika huta hatuduan nai Numa toro permangat nasira Naka pegu sai O sirai dana bolan Ima sirai sila sabon Banggalang pangardang doho O sirai dana bolan Ima sirai sila sabon Panggalang pangardang doho Iren maniot Kopiti hari Wala Ay lolo porta Nabula tuya Pula tutol Marla tuba Ay lolo porta Nabula tuya Pula tutol Marla tuba Itikyon Akabawa Nasorati Nanganahona Enugasiya Nanganalo Tuarabana Ay lakatame Namariboto Dokardana Martidioba Luga godang ditikyo Akabawa Nasipatiko Nanganahona Enugasiya Nanganalo Tuarabana Ay lakatame Namariboto Dokardana Martidioba Luga godang ditikyo Akabawa Nasipatiko Nanganahona Enugasiya Nanganalo Tuarabana Ay lakatame Namariboto Dokardana Martidioba Luga godang ditikyo Akabawa Nasipatiko Nanganahona Enugasiya Nanganalo Tuarabana Ay lakatame Namariboto Dokardana Martidioba Pulang kami Siregar. Udang kete bagito Udang kete bagito Satu waktu kawan mom Satu karabu kawan mom Pertama mula di hati-hatiku itu Udang kete bagito Udang kete bagito Satu waktu kawan mom Satu karabu kawan mom Pertama mula di hati-hatiku itu Bergebus perak kudang Orang mangalirito Alaito Alani orangku, alani cintaku Tuhan padahal tidak kau langkah
masih luasa di kota. Oh lala mencari oh itu lala lagu lala mencabut toko itu rahasia. Bolo sasakap tahi ale itu Boano kuho tuan natio Bolo sasakap tahi ale itu Boano kuho tuan natio Sabar behono hey mengalir imono ikon pesona toho putri di casa dari Iko Asia Iko Halagu Ayo nostalgia kita. Dan tak lupa hona Iki bona paso kita Rapar meam Ita rapok dokani Sifat abasirelean Rapar enderi rojang di bulan Mardalan-dalan Dolang tutoruan Tambah pasir singkola Hogor hatlo tu Jakarta Lati kidaho Gabe hasena Sanggabe holat karita Artabi berlipat ganda Untuk seorang rohku pegi Terbentukkan terhidang Maka tadi dodo Ada di dompet ini Bagi Amerika Sifat mau Lagi di luar kota Umara di orotusi Ada di dongkong sebabi Lagi banyak sabu Ulah pergi Ulah pergi tralala Ropea banda fotoko Dana bagino efekti Ropea banda fotoko Ala di sini hoda Ropea banda fotoko Dana bagino efekti Ropea banda fotoko Masih lama nostalgia Berdua Ala di sini hoda Ropea banda fotoko Dana bagino efekti Ropea banda fotoko Masih lama nostalgia Unang sonsoni Lalina haba Dua kiatana Loas malam Loas malam Loas malam Lamona Unang sonsoni Lamar pada Maribik siap jadi Loas malam Loas malam Loas malam Loas malam
Tom Sidion, ma Leon Lasniroha, ma Dokon, selamat bahagia ma tu like ku do itoku. Dan sope ro kami do paribang muna do Pak Kristo do Mak Kristo. Ma Leon Lasniroha, songon kado, unang bereng ito oleh sian argana bereng ma Lasniroha nami ma Leon ahana dan nami di bakasroha nami. Saya siap mamu, gajang murmuna, saya tambah mas rezeki muna. Oh, ulah. Nah, kening mewah kali. Atas pernikahan kalian berdua hari ini sangat lancar lah. Berkati Tuhan perjalanan kalian dari awal sampai akhir ini. Dek, ada sedikit cindera mata dari anakmu ini. Dibilangnya waktu itu, Pak, anak kita nih mudot dong, unang anakku dokon, sisa ada anak tuh. Kita. Oh lo. Kapan kita beli Pak kado tante katanya. Ih, makasih anak, kau ingat anak. Ya, itulah karena berkat kau yang ngasuh anak kita ini dek. Diingatnya selalu, oh tanteku mau nikah, dan budaknya pun sayang budaknya sama anak kita ini. Semoga kalian diberkati Tuhan, rumah tangga kalian dimudahkan rezeki dan atau madi ador hamunana dua marah anak bar berumah hamunang gikuda. Saya maita sabda seru keluarga. Soni mahatas ya nau. Oleh ate. Bergama pasah anak hado baru maeda. Batu dunia lali dihami potomi dihami potomi baru doamu Jalan kamu bolo di patui jalan kamu majalah ada doamu Oke. di bamba hedami Surat. Suratnya dari Parumaya. Oh lo. Dada ketum nih, baik tuan kimon. Ketummu dada, baik tuan kimon. Rido? Oke ma. Oh lo. Ala anakku doh hobbit nabarane aman doh. Oh lo. Oke, boy cipiki. Oke. Ngaben huria. Sodik naik huria KBP Pospel bah. Romahamu perhalaru nami. Masai ulido dia katang yang muna. Bolodo dia katang yang muna. Selba kau leton. Na terlumo bima diamu amanami. Itu amanami. Oh, amang situ nami. Saru baru kita perhalaru yang amang adu persangapi mah. So tunggu mengapian ru amang. Molutung penasongono dia ronami. Dungamu perhalaru. Nang dia kahuriat tenang ruasta. Na sobo mungkin ngamulat na sida. Unang mga terharu amate amangate. Ya adu menunggu dia nak kening. Jadi songono mah. Surono nami nang tuamu mah pengantin. Maaf les, kok permaiku do nang ini anakku nama usia pertutur anakku masih naga. Itu sanggia ama rumah tangganya berbahagia muna. Ingat tamu atani tuani. Jangan berpelikasi. Ikon setiap amu dia kan rumah tangga. Unang arum per tokaran dia muna. Nang arum pena sautik selip ikut do suruh amuna manung tasonoi. Ido tuh am. Ate enang dah. Ini maju atannya mang boru siak kamuna. Asimaruan ituan dipasu-pasu mamu atau mamu diliti ador. Ate nang soni mah dia murazani perhata para anak. Mula ate mamang. Tidak kamu pertiket diambil nang soni yamu perboru. Mula ate mamang. Tunggu sono pe atan ami amang opung Jessica berpengajuh. Ate amang dah soni mah atan ami. Ate mah diamu. Lalu ibu dua gedana. Bolo damang obur judo marhuria itu pasu-pasu di bata. Mula ate mak. Hita hasuhuton mengarade hita. Dison amang baru Gabe tulang gabe. sinaga dison rodo hami sian hula-hula naposo marga sida butar. Amang baru lasroha nami dinarohamu tu bagas nami ima ula non ula ta sita bola tena baru. Amang baru lasroha nami salumoi mariho na baru. Sosoni madihamu amang burnami marga sinaga nadong di perangon. Lasroha nami diurupi hamu do na baru nami
dang di paluahamu along hatari na tua-tua naman do amang baru balitang mapagabe tumudalo si toduan arimuna magabe marga sinaga na dong di perangau doh na di Bengkulu ala totong dohang marsi Paulo jadi sosoni mana peru dinaro tu bagas nami pabuahon marga sidabutar ma inong parohaon hula-hula tamakat marga sidabutar ma hula-hula na poso ima parwen may musyakangan nate ilo syakangan gabi majalah horas na buru alay adong do naman dok kenal maka sayang tak kenal maka tak sayang mertudu majo apala iboto nami boru nami dok lay nami olah mertudu pe hamu dikit kira pola mu boleh ate mak alana tu dia borun iba tu si do luluan sosoni do hamu amang borun nami di dia bapamu na totong go luluan muna nalong di Perawang sadado hami anggo si dabutari siap bona pasogi jadi mulate mana baru adong hatasin na tua-tua naman dok ador haduka main na patogu lobu ador hatiti ma patogu horbo na mok manggagat bulung-bulung pepeng saur matua mahona baru satu namar nini satu namar nono sahak maho tuna mauli bulung baru disodo hami tulang selagan dot hula-hula namar gabe tulang jadi digokot do jauh muna roro hami tutu marlas ni roha diulaon pala sadarion alna tabba tutu bilang-bilang di tonga-tonga ni bagas muna marhite naong majalo pamasu-masuan perbugason pahopunami jadi so katanya tua-tua do honon nami dia mengburu nami sinaga sekeluarga balitang mapagabe tumudalo sitadoan arimu mana saut gabe ala ngatakas behamu iberek kami marsi Paulo matutu jadi di boru nami dia lo nakinang boru sibolon parohao jo inong baba silagan samarkani si matuam kan ide jadi kata nami tuho boru bahasa India ma lam gajang rudangmu asirohan ituan dapat masuk nentu tua ado togo ador haduka ma togo ni lobu ador hatiti patogo horbo nang sa tua ma boru nami pangiring pahopu satu namar nini satu namar nono suasongoni do di pahopu nami naung bajalo pasu-pasu perbogason adong do hata madokon juma tangga-tangga denggam magadu-gaduan bolong ngai pukahmu marumah tangga totap mahamu marsia juan-juan matutu arirang do dikinjang persenggoman maditor ari daging muna tung nasujadi sirang to dimuma totap marsi gom-goman matutu ma dituata malati nang dita saluda diamu amang porunami keluarga di sinaga maulati do nono nami siala dinggado ubere kami sia tuang rorowo nenggulan di bagasas daron ulota jadi maulati mari Tuhan gabe tulang gabe diamu itu saunari nungalas roanami rodo ham amu tujabunami manggokok kami ima tulang rorowo nenggulan jadi ope saya giat mak gajang umurmu saat kamu sunamar sarumatua saat tunamar ni saat tunamar nono jadi ope saya giat mak paru memon boruno amion dohot bernama Siban hagabiu dihamu di keluarga di sinaga saluna jadi tuksong lipi haroro nami ba unang majul manarita hamu itu basai si gajang umur mahamuna saya sibuang gabe sibuan tua mon paru memon di keluarga muna bahami pe nungalas rohanami rodo hami siat duri tulang rorobot nenggulan neng pasaton ulus na gajang tuha muna asarap gajang umur muna satu na marnini satu na martu jadi ope tuksong lipe di haroro nami to balas marong asarono nama dakani arirang manapiak di tongaunan beramuna mabere doto boru Jero pito las marom song ni pero nami emisita batu mena palinggo man siborok sibot tua man sayang ge man sa sari batu hamu di paroro jadi di mahata syak kami mau lihat ma tulang Tuhan mau lihat marang lidah
Ido tutu na boru rodo hami song tulang roro muna sian si ringo tuar ringo. Takas lo tutu ibarat kami di hamu na mardonga tubuh khusus nama tutu donga tubuh muna na di Perawangon. Dokono ma tutu songon ada situ tua. Balitang mana pagabe tu mendalu situ doan. Arimu magabe ala takas de ibarat kami hamu marsi pauloluan. Tutu. Ador hati di mana toku ni lobu. Ador kaluka mana toku ni horbo. Sa rumah tua mahona baru pai huti pahopu satu na marnini satu na marnono. Nang songon ini hamu pengantin pahopu nami. Molutung pe hami jong dison songot tulang roro muna sotong adok suku muna. Takas dorai boto hamu di opung muna manang na songot dia. Jadi hami ma sian tulang roro bot siringo-ringo. Mol hami marpesan sian opung muna si ringo-ringo. Ingot tamu ma narino ni paditai jala remang-remangi hamu husor hamu di bagasor hamuna. Molut kue tungadong di hamu salah satu nagabe mabuan kurang di roha di hamu di nama muka persaripeon nenggama tong hamu marsia juan-juan. Songon narino na tua-tua marokonon balik pinatikon hujur mainna tuto pinitapian. Mada tu dia pipahopunay mga laka. Sa itu si mada po parso. Tutu. Di saun pahopu do kami do ulos si toro rabu si kajang rabu do si toro rabu. Say kajang mabarita horas kajang mabarita gabi begon nami hamu tujulan yarion. Sayang matututo hatta mamasamaso muna. Dilian akarejegi tuha muna. Ang giya ma totong hamu tong paroha kamu naboro nate. Jadi laki ko na naboro namin nama. Jadi degamamu marsi hajuan tarhusus na amu ma nagabe mamikir hon na tua iya teh. Molo na jolo hamu do dipikir ho bolo sonai hamu ma mamikir hon. Jadi songoni masa ni hatasya kami tulang rorobo mau lihat. Gabe matulang. Sahak matubona tulang sirait. Dia mang boru nami marga sinaga. Kami siap bona tulang marga sirait nakining hula-hula do kami. Nakining kata nami maribebere do kami tuho bere hasian. Sonari marpahopu ma. Ate. Molutung dia ka baca umur sogot dang putus nupe hubungata. Molu marulau pesogot bonani arim mahami. Dah ulon ni bapa bona tulang mahami. Adang putus do beita. Jadi maropung mahotu marga sirait. Nadong di ulotung Jepang mate. Jadi mau lihat ma diamu amang boru nami marga sinaga. Gabe matulang gabe. Soni ma sian haroro nami dilas ni roha nami hubo kami do ulus si gajang rabu. Parhitian nami martamiak tutuhani. Angkiat tujuan nyarion keluarga ni pahopu namion langgeng tujuan nyarion sah tuna saur matua. Songon ni dok ina tua madohonon nami. Rumah ijuk ma pado-pado put rumah gorga. Tujuan nyarion. Tu ma dihamu anak nabi suk do boru nama Roma roha. Tutu. Mulai tama di tuhata di ulang las neroha di Bagasaktikyon. Jadi tuhamuna keluarga besar Sinaga mang boru nami. Nadong di Perawangon, doh nadong di Bengkulu. Tung masalah seluruh nami. Di dosa. Nauli maraja nami. Jala memang setiap marlaun Sinagon luar biasa dok, luar biasa. Helaku syakangan nama alak buruk syakang marga Sinagoro. Icelegom mati kipestana. Jasal berhadapan tu Sinagom memang luar biasa. Mana tema? Tong madu saroha munate Sinagom. Gabe tulang gabe. Jadi tuhoy todak pola rohonokku hadapi tema katai. Asong napa porengku werengon. Anggorang ku kajeki do rohonokku nyan. Jadi tuho bere doh burukku. Hami setulangmu siap bapakmu. Ala nang maburu si boloko di julu nami dah. Pasaton selamat membentuk keluarga yang baru. Di pasu-pasu Tuhan tama keluarga muna. Di sono bak kami do ulos nahapal seben nalas. Las marohamu las matudimu.
Ulos na gajang. Gajang ma umur muna ditupak asi do tolong ni rohani Tuhan. Matutu. Si torok Prabu. Torok ma pinopar muna. Di pasu Tuhan. Songon hatan na dua ma dohonokku. Tubuhan lata, tubuhan sikoru di dolok purba dua. Saya tubuhan anak mahamu, tubuhan boru. Donga muna satu saur madua. Matutu. Pinateko kujur mena di topi ni tapian. Tu dia hamu mangalui-ngolu di sima dapat para saulia. Parpudi. Dangu pasabion. Ale songono tuho berek kunopan dot boruku tuho borisibolon. Otik do. Honopan hafal ulang tahun si Matuam. Sadi hari merulang tahun si Matua boru si Matua menduli dokon japrihon mang inang selamat ulang tahun. Kiripon pulsa paling tidak 50.000. Dangalani gudang na. Suaksong inang tuho boru. Hafal nyon ulang tahun ni si Matumon boru si bulunda burjo ni botokon. Ate. Pas ulang tahun ni japri. Inang selamat ulang tahun. Panjang umur, keripon pulsa. Na 50.000 mana ada 100.000 beta hoy. Ina mate. Jadi tunggu pa buaw ni jolo natoro pate. Jadi hira tulunana mami tulangmu na mangulu. Ate nopan. Natulangmu siya Bengkulu dang boyro. Alay dikirim do ulos na. Lo tulang mau do natulangmu roro siya sa Mosir. Tulangmu siya Pudanon do natulangmu roro siya muko-muko. Dohot akalem siyan rumbay do taka berenami na di praongon roro baru paribamu na tulu siani na tumarga sinaga si Saron na tumarga si Majuta di Jakarta baru si Grace Pudan na di 50 roro abang man mana ma mewakili na tuli alana na dua na dang boy apalagi lem Bapak Stephen dang boy alana ko tutup buku marsugut dikirim datang ulos na inamara teh melusak kita jadi lasma roham berek kudan burura tuh itu ate hadame tama katai pos marami boto odor wakut jesong ni marate par musik nami Gabe mang gabe. boy do par musik nami menisi boloni barjolo Boy gabe. gabe jala horas marolo polo asabagak Gabe, ibe tau. Gabe apa dua gabe? Marolo polo tinggi, anak dito, Jesus aku sudah mengenai cara serah buat kopi seorang tinggi tujuh panggil tuangi tapi nama jadi berbalas dirah seorang tinggi tujuh panggil tuangi tidak holong taruh hati tuna sodong bebagoi masanado sanataba imbola tu bagi hona seorang tinggi untuk pakai sutuangi tapi nama ngajari yang dapat berlas dirah seorang tinggi untuk pakai sutuangi
Toluki Salelendi Lelengai Atota Wete Opa Ende Kunai Karuda Sorasi Tiki Litu Pangges Tuaki Akira Dari Barbat Malas Tira Sorasi Tiki Litu Pangges Tuaki Abang-abang, mari kita terbang. Abang kopi dong.
Setelah dia pergi, baru aku mengerti, ku telah jatuh cinta kepadanya. Aku rindu, katakan padanya, aku rindu. Oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Sini dia, kalau Tuhan dia, ela di malato, tak kontrau natata, aku ku mentengi botoku batata, lalu amar tuji saya kese, bisa pasalu, oh, aku rindu, katakan padanya, aku rindu, oh burung, nyanyikanlah, katakan padanya, aku rindu. Eu já la vi un caro regreso, ya está tu preparado, mega vegado, Merina visa lontano, attraversa la festa, e dígame stanno cover passporesa, se ti ringhia la nada, quando tu posta la ruga, e sa pullare, e te a soia, se la diga la nada, quando tu posta la ruga, e sa pullare, quei cosa fai ora, Nami. Gabi omak gabi. Ala pasaton nami ma ulos ku bere nami buru nami ku bagas senasida baik kamu ma tusi Gabi omak gabi. Gudang manugui mabay nama. Gudang manugui.